Te tino āwangawanga tētahi kaumātua nō roto o Ngāpuhi ki ngā taupatupatu e rere ana ki waenganui i te Rōpū Torangapū Māori me Hone Harawira e pā ana ki te pire takutai moana. Hei tāna, kua tae ki te wā me mutu te kohukohu a tētahi taha i tētahi. Kua tau te mānuka ki mua te aroaro o te Whare Pāremata mō ngā pouritanga o tēnei ope ki te takutai moana, ki te Māori Pāti rānei, inā hei tā Hēnare Kīngi e whakamutua ki reira. Kua tau te āhuaranga o te Māori Pāti ki a au mō Hōne. Kaua ana e puta ake tētahi kōrero māna e pā ana ki te Māori Pāti. Kua puta ana kōrero, kua puta ake i te Māori Pāti, kua tae mai te iwi i raro i te āhuaranga o āna nei kaupapa, ōna nei whakaaro, kua tae mai rātou. Ki a au me mutu i tēnei wā ki te panga kōrero ki te Māori Pāti. Tukuna te Māori Pāti kia haere i runga i te huarahi mō rātou. Ko te wero ki a Hōne Harawira ki te motu, e kore ōna whakaaro e tīni ki te pire takutai moana me ōna tikanga. I patu waea atu a Te Karere ki a Hōne Harawira i te rā nei, engari kāore a ia i whakautu mai. Ko tāna whakatau inanahi. Tēnei taha o te taiapa ahau kia mōhio ai ngā mea o tērā taha, ko hau he uri nō ngā iwi nei, puta noa te motu. Hei tāna, kei te nuku te wā ki ngā pōti o te motu, tērā pea me huri anō te kei o te waka ki te whakapakari mō tērā kaupapa nui. Joe Glenn, Te Karere.